To see if there are any seniors willing to take on my own research project. Many shied away because ILAS is too demanding. It's qualitative research, it's too much work. Nos ta di celebracion aki na Universidad di Aruba. Nos ta di Facultad di Hospitalidad y Turismo y awe nos tin e placer di duna nos graduadonan nan diploma. Nan a defende nan thesis ya caba luna pasa, algun 2 luna pasa. Anto awe nos ta culmina esaki cu e celebracion grandi. Un total di 12 studiante. Nos ta sumamente orguyoso di nan, tanto e bachelor students y e MBA students. Ami mes ta dirigi e master's program. Esakinan ta personanan lidernan di nos comunidad, personanan cu ta buscando un tiki mas conocimento riba e tereno di maneho, riba e tereno di liderazgo, strategic management, entrepreneurship. Asina nos tin diferente cursonan cu nos ta brinda nan, pa asina ora nan bay back den nan funcion, paso tur ta traha caba, tur ta adultonan cu tin nan trabou. Anto, pues, e programa ta hopi, un programa hopi pisa, pasobra bo ta trahando plus bo ta tumando les aki nan cerca nos. Pues pa culmina esaki nos ta hopi orguyoso di nan y nos ta looking forward pa aki cu tur nan ta bay haci cu awor cu nan tin e diploma den nan man. 12 graduado, ta 6 di bachelor y 3, 6 di MBA. Correcto, 6 bachelor y 6 MBA celebra nan graduacion awe. Otro luna nos lo ta preparando mas studiante pa den september, nos september, october, nos lo por tin un otro ceremonia. Door cu tur persona ta tuma nan mesun tempo pa traha riba e thesis, tin algun proyecto ta mas largo cu otro, algun proyecto ta tuma mas tempo cu otro, algun a cuminsa mas trempan, mas laat, anto ta asina cu e ora ey tin diferente grupo cu ta caba na diferente momento. Ja, e ta un momento cu nan mes tuma nan tempo, pero e thesis ta diferente di diferente temanan cu nan defende durante e thesis. Correcto, nan ta di diferente tema, hopi di nan ta scoge un tema cu ta den nan mesun industria, dus bo tin industria medico, industria sector priva, sector publico, pues algun a haci estudionan den gobierno, algun a haci estudionan den sector di hospitalidad, pues e ta depende unda nan ta traha, kico ta nan interes, anto kico nan ta pensa ta e problema cu nos tin cu purba di studia, anto despues trece posibel solucionnan cu nos por aplica den practica. Por ultimo, kico bo ta spera cu nan base cu e resultado di nan investigacion di thesis? Hopi di nan tambe presenta na nan compania, na stakeholders, hopi nan a cuminsa caba na presenta nan resultadonan. Dus mi ta spera cu ja, manera tur investigacion, ora bo caba un, bo sa caba kico falta. Dus bo sa caba cu mester bin un otro estudio. Anto, esey ta importante. Pues ora cu nos comparti e resultadonan, pa nos ta duidelijk kico nos sa, kico nos falta, anto ora pa nos sigui build riba e investigacion. Bo a menciona cu bo tin un aliansa importante cu e Universidad di Merca. Si, nos ta e programa di MBA ta wordo realisa door di nos colaboracion cu University of South Carolina. Pues mayoria di profesornan cu ta duna e les ta bini for di e universidad aki. Nos tin algun profesor local cu tambe ta duna les den e programa, pero mayoria ta bin di University of South Carolina. Esaki ta yuda nos, pasobra ta bin cu un otro perspectiva, nan tin otro experiencianan tambe y tambe por trece e parti global, pa asina nos por combina kico nos sa na Aruba, anto kico ta pasando globalmente, anto trece esey hunto pa nos kico tur ta e cos cu nos por haci aki na Aruba. Two and three.